Natukad ti Basol. Ti napalabas, kiniddaw ni Ligaya ken ni Don Juan a mapanda koma sarungkaran ti anak ni Margarita iti balay daydi Don Paeng. Kinumusta ni Ligaya ti kasasaad ti ubing, ket kinuna ti babaonen a maay-aywanan a naimbag. Kalpasan ti panangsarungkarda iti ubing, naglayondan iti paggatangan iti lugan. Kabayatanna, kinasarita manen ni Dinggas ni Astor a pakitaanna koma iti nasayaat ni Margarita tapno awan ti tumaud a parikut. Ken tapno saan nga agatap daytoy iti sabali. Kasta ngarud ti inaramid ni Astor. Inasitganna ni Margarita ket kinasarsaritana agingga a naginnagekda. Ngem nakuna ni Astor a kabayatan nga ag-agkanna ni Margarita ket ni Ligaya ti adda iti panunotna. Ket dita a pag-isu met a dumteng ni Margarita iti ayanda. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Maragsakanak a makakita iti panaglangenyo ken ni Ma'am Margarita, amo. Nagtungpalak laeng iti balakadmo, Dinggas. Nakitak ti pannaginnagekyo a dua. Ania? Mayat daydiay, amo. Ngem ammom, kabayatan nga ag-agkak ni Margarita, ni Ligaya ti adda iti panunotko. Ania? Wen, Dinggas. Astor, asawa? Amo, nangngegnan-sa metten ti imbagam. Oh, apay nga immaykan, Dinggas, ket dangdanggayam ni amo idiay ruar nga umin-inom? Adda ni Ma'am Margarita, isu ti kasarsaritana. Ket apay nga pinanawam idiay ngay? Bay-am ta agsaritada. Ken sineniasannak ni Ma'am Margarita a panawak ida. Aya? Kaykayatko metten, tapno saanakon nga uminum iti arak. Wen a. Nagmadi ngay ngamin no agat-arakka, Dinggas. Awan mabalin, ta masapul a danggayak ni amo no kasta nga awisennak nga uminum. Masapul ngamin a no ania ti imbagana ket agtungpalak, tapno saan a gumura kaniak. Kitaem ni Angkuan. Kinalabanna ni amo. Isu a dayta, impapatayna. Ngem nagasat ta sibibiag pay laeng. Wen a, ta saanka nga kas kenkuana, Dinggas. Isu a saanka nga agung-unget no tumimtimak laeng iti arak. Ta danggayak laeng ni amo. Wen met ketdi a, ta nagdakkel met ti nagbaliwam. Ngamin, idi damokayo nga makita ken ni Angkuan ket, ay, kasla saankayo nga tao. Kasla saankayo nga agdigdigos idi. Ania? Wen met. Ngem tatta ket kaykayatkan, Dinggas. Karkaro ta medio atiddog dayta buokmo ken dayta buarbuasmo. Addakan nga inspirasionko, Dagimay. Isu a nagbalbaliwakon. Amin a balakadmo kaniak ket tungpalek. Wen a, kasta ti mayat, Dinggas. Isu nga, I love you, Dinggas. I love you met, Dagimay. Inton bigaten ti panagsublitayo idiay nagtipunan, Kala Lily, isu a maturogtan tapno saanta a mapuyatan. Amangan no agunget ni Amo Astor no maaldawanta. Ay, kasla kayatko ti tumaray ket mapanak idiay ayan ni Angus, Nana Agno. Dumtengto dayta a gundaway, kunak met kenka, balasangko. Nana Agno, panagkunayo ngata ket ay-ayatennak ni Angus? Sika ti makaibaga iti dayta. Ta madlawmo met ket no napudno kenka wenno saan. Wen, Nana, napudno kaniak. Ngamin, nakalidliday idi nagpakadakamin kada dagimay. Dina kayat nga ibbatan ti imak a kasla dinak kayat a palubosan. Basta ti maibagak, no talaga a dakayo ti naikari iti tunggal maysa, agsabat latta ti dalanyo, nga uray aginnadayokayo. Kasta kadi, Nana? Wen a. Ta uray ay-ayatenyo ita ti tunggal maysa, no saan a dakayo ti aggagasat, di saankayo met laeng nga agkatuloyan. Ay, kasta gayam, Nana Agno. Ngem sapay koma a, ta dakayo ti agkagasat. Sapay koma, Nana Agno. Awan kadin ti nalipatantayo? No siak, awan ti nalipatak. Uray dakami ken ni Nana Agno, awan nalipatanmi, Dinggas. Sige. Intayo ngaruden. Immunan da Amo ken Margarita. Sige. Intayo ngaruden, Dinggas. Sige. Mabalinmo ti maturog kabayatan ti biahe, Margarita. Astor, asawak. Kayatko nga agsublitayonto manen idiay baybay. Awan parikut. Ti kayatko, daytay duduata laeng. Ania? Wen, Astor, asawak. Iti kasta, data lattan ti agsangsango ken agsarsarita. Kukuata ti orasta. Sige. Ammom kadi, Astor, asawak, nga ad-adda itan ti panagayat a mariknak kenka? Ngamin, saan a panaginkukuna ti panangarakop ken panangagekmo kaniak. Isu nga ita, ad-adda a na-in love-ak kenka nga asawak. Ket ammok, Astor, asawak, kasta met ti marikriknam kaniak. Saan kadi? Wen, kasta nga agpayso. Nakadanontayon. Ay, agyamanak, nakadanaontayo met laengen. Ay, addatayo manen ditoy mansion. Agsubli man ti kas iti sigud. Ket wen a, ania pay koma ngay? Ala ketdin, bumabakayon. Ala, intayon ta intay agluto. Sigurado a mabisin da Amo ken Margarita. Sige. Tay diskargakon dagiti kargatayo. Mangipankayo latta iti kanen da Amo idiay siledda, dagimay. Tapno saandan nga umay ditoy kusina. Sige. Ala, isaganamon, ta siak lattan ti mangipan. Wen, Dinggas. Ay, kini, kini. Tulongam ni Nana Agno nga agidasar a, ta mangisaganaak iti kanen di Amo. Wen, dagimay. Mabiit laeng, Dinggas, ta mangisaganaak iti kanen di Amo. Nagpintas ti ginatangyo a kotsem, Ligaya. Ngem, kasanon ti kotse daydi Francis? Ket impa-repair-mo metten. Aramatekto met laeng, Nana. Wen a, ta sayang met. Inay-aywananna daydiay a kotsena. Aramatekto, ngem inton ammokton a talaga ti agmaneho. Nasayaat met, tapno saankan a marigatan a mapan idiay sentro. Nangruna iti panagawidmo. Ta adda met luganmon. Uray la dua. Wen, Nana. Ngem tay kabarbaro a kotse ti kanayonkonto nga aramaten. Balasangko. Ania kadi ti rason a gimmatangka iti kabarbaro a kotse? Idinto ta adda met ti kotse daydi Francis. Kayatko la ti maaddaan iti kabarbaro a kotse, Nana. Dayta laeng. Kasta kadi a talaga, balasangko? Wenno, kayatmo a pasikatan ni Margarita? Saan a kasta, Nana Pipay. Gimmatangak iti kabarbaro a lugan tapno adda aramatentayo a sangapamilia. Dayta laeng, Nana. Mapanka ita idiay plantasion, Dinggas. Kitaem no husto met laeng ti panangidaulo ni Jestoni kadagiti tattao idiay. No agtrabtrabahoda ngata met laeng iti husto. Wen, Amo. Ket dagiti mabalinen a mailako, isaganayon. Sige, Amo. Tapno inton umawag dagiti sukitayo, nakasaganan a dagus. Matungpal, Amo. Kumusta, Jestoni? Kumusta toy plantasion? Nasayaat latta, Dinggas. Talaga, bugkawak dagiti kakadua nga agsadutsadut. Ania? Diak kayat ti maitulod ken ni Angkuan, Dinggas. Amangan no dakes met ti pagbanagak no saanak a naimbag. Nasayaat ta ammom dayta a panunoten. Wen a. Ken nakasaganan dagiti mabalin a mailako, Dinggas. Dayta la agbagkatan ti aramidenmi no adda buyer. Nasayaat no kasta. Ipakaammok ngarud daytoy ken ni Amo. Adtoyen ti pagpalamiismo, Among. Idissok iti lamisaan. Sige. Adda kadi pay ibilinmo, Among? Awanen. Sige ngarud, Among. Innakon idiay kusina ta aglutokami para iti pangaldaw. Ala, sige. Ay, wen gayam. Ania ngay ti ilutok nga sidaenyo ken ni Ma'am Margareta? Uray anian. Sige ngarud, Amo. Innakon idiay kusina. Agpakadaakon, Nana Pipay. Dakayon ti makaammo kadagiti annakko. Isuronak ita ni Don Juan nga agmaneho. Wen, awan pagdanagam kadagiti ubbing. Ta umay dagiti dua a para aw-awir. Nasayaat no kasta, Nana. Ala, agan-annadkayo a. Lalaingem ti agsursuro. Wen, Nana. Ni, agbusbusina ni Don Juan, Nana. Sige, inkan balasangko. Agan-annadkayo. Astor, asawak. Kayatko nga agnaedta idiay balaymi ken ni Nanang. Nga uray iti sumagmamano laeng nga aldaw. Ngamin, sipud naaramid ti balaymi, saanta pay a simmarungkar idiay. Sige, no dayta ti kunam. Ken ayabanta da dagimay tapno adda agluto. Wen, Astor asawak, ta asino koma ti agluto no di isuda a babaonen? Awan parikut iti dayta, Margarita. Inton bigat met laeng, mapantayo idiay farm. Nakadanon siguron da Amo ken Margarita idiay farm. Wen a ta immunadan itay. Ay, wen gayam, Dinggas. Apay ngata nga kayat ni Margarita nga agnaedda ken ni Amo idiay farm? Basta, kasta kano ti kayat ni Ma'am Margarita. Ay, sabagay a. Awan met dakesna. Amangan no kayatna manen a pasikatan ni Ligaya. Ania koma ngay met ti ipasikatna? Nga adda kotsena, kasdiay. Wenno ipasikatna dagiti nagpipintas a kawesna ken alahasna. Siguro, a. No addakayonton idiay, saanyon a kontraen ni Ma'am Margarita. Tapno dikay agapa. Wen, Dinggas. Narigat no agaapakayo manen. Amangan no agdidinnangrankayo pay. Isu nga agtantanangkayo koma. Wen, Dinggas. Ditoytan nga agparking. Ditanto met likod ti pagparkingan ni Dinggas. Sige. Saan met ngamin a dumanon ti lugan idiay balayyo. Isu a ditoy lattan. Wen. Sige. Bumabatan. Bumabaka ditan, Margarita. Oh my God! Astor, asawak? Mapantan! Talaga a napintas daytoy a lugar, a. Ket ipasiguradok a matagikuakto daytoy a naglawa a farm. Astor, ania ti ar-aramidem dita? Sige. Inta ngaruden. Kunak no saan a sika dayta masabatko, kabsat Agnaw. Kunak itayen no balasang. Apay, nagbaliw aya ti langak? Wen, nagbaliw, kabsat Agnaw. Ngimmisitka met. Ania? Ngimmisitak? Samo kuna kaslaak balasang? Ket mabalin latta met, a. Ngem apay kadi a ngimmisitka? Insurotdak ngamin da Apo Mayor idiay baybay. Dakami kada da Gimay. Ay, kasta? Wen, kabsat. Napankami nagaliwaksay idiay baybay. Ket nasayaat met a, ta nakitak ti kunada a baybay. Ket wen a, ket papanamon ngay? Innak idiay balaymi a, ta sarungkarak ti anakko. Sige a. Ala, inta ngarud. Kuyogenka agingga idiay balayyo. Ta ituloyta man ti agsarsarita. Sige. No dayta ti kunam, Kabsat Amancio. Kabsat Agnaw. Adda koma damagek kenka. Ania dayta? Ngem, saanka koma a gumurgura, a. Ania ngamin aya dayta? Adda kadi pay panggepmo a makiasawa? Ania? Ulitem man ti saludsodmo, Kabsat Amancio. Ti kunak, adda kadi pay panggepmo a makiasawa? Seriosoka kadi iti dayta a damdamagem? Saan met ketdi, a. Ay, unaykan aya. Ta dayta la laingmo nga agangaw. Ngem, daytoyen ti saludsodko a serioso, Kabsat Agnaw. Ania dayta? Ammom kadi no asino ti nangpatay iti daydi Francis? Ha? Ibagam koma kaniak no ammom, Kabsat Agnaw. Dika agdanag. Ta diakto ibaga iti asinoman a sika ti nangibaga kaniak. Ania? Ammo ngata ni Baket Agno no asino ti nangpatay iti daydi Francis? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukad ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.